hari marangka good morning jotono tini belai sharing ka omoni bagai khorang share serangoi tongka kongrani bagai tabok sa nangana phungni sa nangana ko tungmani Dontra sasuka mokolo goreng itu hai lam sawa na rong na ani YouTube channel lo angke khakai na ro kaham na tong na hene angke to kaham na tongo tini ne ani bolok ungka iko aba jabo khaini tongko Papa. Sengti desa gonga songsa pikwana iko ma help tongo gonga moi khe hora sipok ta si oiko riya narong nani mesuni blouse family nongai go kasangmani tabuk nong ang phunong nai angke naitok jaka angko genjini enggai iko M sasri ka angke fitting nani bagai iko nangka naitok jaka ke tini ni bolok masuk nong sinai paya sangnai tongnai ani bolok no next time nong ni bagai te kaham kaham tu tunai angke de subscribe khaje rok khai ready like khai rok khai ready please nong hamjang manango an bolok no